Coj peb los saib tus nyuj no na. Yuav muab muag tawm no ne yom, yog tias leej twg xwm cai los nyiam no los nug tau. Nyob rau hauv Npab Nab Yis hauv no na, tus tswv yog Pob Tsuas Vaj tus nyuj na tus no. Tus nyuj no lub neej tag los nyob rau sab ua li Kham Xais ntawm sab tsi no yom. Nyob tom Npab Npauj tod na. Yuav sab Npab Npauj los. Yog tias leej twg nyiam no los tuaj saib tau na, nyob rau hauv Npab Nab Yis hauv Mws Moj hauv no. Kuj yog los rau hauv peb no ces kuj yog hais tias nrau zoo kawg nkaus li thiab. Yog qhov hau nrau lawm ces yeej tsis tshua dim na. Tsuas yog tias tus nyuj tsis tshua nyiam nrau, cab mus tawm chaw deb tus nyuj tsis tshua nyiam nrau heev xwb os. Uas yog tias qhov hau nrau lawm ces yeej tsis tshua dim li na. Nyuj kuj yog tsis yog hom nyuj loj loj, hom nyuj me aiv tsawv, tab sis cev ces zoo tas zog li, rog tas zog li lub sij hawm no. Lub yis nyob kiag qab ntso na, nyob kiag qhov no lub yis. Ho lub yim xwb qwb ces nyob kiag nyob ncaj txoj hlua tswb no. Yim taub piaj los nyob kiag ntawm qhov pos kub kiag ze ntawm no xwb thiab. Los nyob rau hauv no ces yeej tsis laib nrau cov loj sib luag na, yeej nrau tib pha os, yeej loj zog loj zog nkaus nkaus xwb. Ces cov loj sib luag ces lawv yeej tsis kam tso, tsis muaj neeg kam tso li thiab na. Kub ces tuaj tau cuab xis tshaj plaws li na. Yog leej twg nyiam no los tuaj saib tau na. Tus tswv nws kuj tias xav muab tso tawm thiab. Leej twg nyiam los tuaj saib tau na. No ces yeej tsis tshua laib nrau heev na. No ces cov loj sib luag ces lawv yeej tsis muaj leej twg kam tso li lawm thiab. Kuj yog tus nyuj, nyuj muaj hnub nyoog tsawv thiab ces cov loj sib luag lawv tsis tshua kam tso na.